Notti magiche, in sequento ancora, sotto il cielo di un'estate italiana E' da come una luce che si accende e il mondo mi guarda E in ogni stadio c'è una storia, il timore, l'amore, la fine di una vita Il principio di altre mille ed una voce Notti magiche, in sequento ancora, sotto il cielo di un'estate italiana Raga, successe oggi, che giorno è? L'undici, undici luglio Avevo preparato un video bellissimo, lo viste? Ma francamente, sti cavoli abbiamo vinto l'europeo, sì! It's coming home, it's coming, football's coming home It's coming home, it's coming home, it's coming home, football's coming home Dio And then I'm a bee bop, goes, Hijabba da babata win the beat drop Habba da babata guado줄 Habba da suaba malo guapo Habba da suaba malo guapo Oddio E il mondo mi guarda E in ogni stadio c'è una storia Il timore, l'amore La fine di una vita Il principio di altre mille Ed una voce Sola, si gira Ed è Ciro Immobile Pallone per Barella Transizione per Lorenzo Incidere 3-0 Siamo una macchina da guerra Siamo una macchina da guerra Benvenuti all'Olimpico Tra poco l'Italia giocherà contro la Svizzera Va subito Berardi Prova ad accelerare Vuole entrare in area di rigore Berardi in mezzo Manuel Luca Togli Poi la palla fuori Luca Togli È andata a prendere altissimo al pallone l'Italia Ciro Immobile Vincere per preparare i nuovi successi Non fermiamoci Berardi cerca il primo palo Matteo Matteo Pessina Dallo stadio Wembley di Londra Italia-Austria Chiesa la metti giù Con difficoltà Poi Chiesa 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 La Chiesa c'è già nel villaggio Vuole il pallone Belotti Belotti non lo controlla Poi il pallone è lì E va il 2-0 Ancora una volta Matteo Pessina Rispetto per tutti Paura di nessuno Dall'Allianz Arena di Monaco Italia-Belgio Ancora per Berardi C'è sempre Immobile a terra Ma c'è il gol Di Niccolò Baralla 1-0 1-0 Ancora in signa Rientra su Tileman Anzi che lo perde C'è la possibilità del testo Lorenzo In signa Eccolo il gol Eccolo la mattonella Eccolo Tiro Ciro Eccolo il suo gol Tauamble Italia-Spagna Semifinale dell'Europa C'è Chiesa Nava di rigore Chiesa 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 La Chiesa Di nuovo al centro Dal villaggio Sì Aveva sbagliato Con la Slovacchia E sbagli anche adesso C'è Chiesa C'è Chiesa C'è Chiesa E' in blocco le uombe Andiamo al finale Andiamo al finale Pepe Di Giorgio Chiedini Può dire Di aver vinto Due europei Perché forse Non tutti E' un bambino Arrivo in Inghilterra Elisabetta Non mi gino Stavolta Sara E il mondo che aspetta Come una luce che si accende E il mondo mi guarda E in ogni stadio c'è una storia Il timore, l'amore, la fine di una vita Il principio di altre mille ed una voce Un coro che spaccano il cielo All I see is bleeding white Baby, you live in the lobby Baby, you ain't living right Cocaine and check it with your friends You live in the dark, boy, I cannot pretend I'm not phased, don't be innocent If you've been in your garden, you know that you can Call me when you want, call me when you need Call me in the morning and I'll be on the way Call me when you need It's coming home, it's coming Football's coming home It's coming home, it's coming home It's coming, football's coming home Siamolo, siamolo I can't believe in Europa, siamolo Siamolo, siamolo I campionin e dell'Europa, siamolo Siamolo, siamolo I campionin e dell'Europa, siamolo Siamolo, siamolo I campionin e dell'Europa, siamolo As 선zy religioso Paschati inetta Eeeeeeeh Eeeeeeeeeeeh Eeeeeeeeeee Eeeeeee Eeeee ho un giro a testa giro a testa giro a testa donna ruma donna ruma donna ruma si combinano meglio Sirigu non ha vissuto una grande stagione tra i pari del Torino quest'anno eppure Mancini it's coming home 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 You see it when you close your eyes Maybe one day you'll understand why Everything you touch surely dies but you only need the light when it's burning low only miss the sun when it starts we are at home in a stadium where they have never lost they have taken a lot of time before the game it's a beautiful this time you are you to look at me like a concert in full estate and the world that is waiting like a light that is on and the world looks at me and in every stadium there is a story talk, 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 talk what happened to the boy that everyone knew the boy who said, it'd be true Oh no, oh no Noi domani vinciamo sarà una grandissima notizia per tutti noi Ma allo stesso tempo se l'Italia vince bisogna o vince di una maniera giusta Per me sarà tiffero per l'Italia nella finale Stasera vabbè a parte che sono veramente orgoglioso di aver riprodotto un gol Che faceva spesso mio padre che ci ha abituato Come un concerto in piena estate e il mondo che aspetta Come una luce che si accende e il mondo mi guarda E in ogni stadio c'è una storia, il timore, l'amore, la fine di una vita Il principio di altre mille, una voce, un coro che spaccano il cielo